17 Golaghati ni bisingo khopjaknai Pathalia Ghat Saint Xavier rwngnokni kwnwi kwcharono haiya khe ba amchai thangmani lama kwdwkma sal romwino yaksi bodolni molni simi romwi lama sanlaimang phaimani kamini lukurok haiphano lama manliya. Phiyaba Tipra Motha phaimani yagulo kwdwkma sal lama sanmani yagulo tini 11 tarikh ni salo CC road swnamjakkha. 17 Golaghati ni MDC Uma Shankar Debbarma ni twidulmung bai 17 Golaghati ni MLA Manav Debbarma ni chaitokmung bai kamini VC chairman Nondo Kumar Debbarma songni o chaitokmung baino o lamarok khaijakkha hwnwi sawi khwnarwkha amchaini lukurok. Tongthokjaklaikha lama manyani manmani tai borok hambai yapharlaikha amchaini twidul phangsongrokno. Ma tongkha sir, tini nini area o omo hai khe lama kwtal chengwi rwmani bagwi rok tongna. Omo hai khe lama wngkhe to belai tongthogo. Tini oro Kamalnagar sub zonal kwtal wngma bai tini kwtal khe ekta CC road wngnani wngkha. Ekta laibumani saimano, omo hai khe CC road kami amchai rogo wngmani kok. Omo hai kheno tini jara tabuk chini zonal ni chairman, o amchaini MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma no belai hambai ma rwo. Tai sub zonal ni chairman Kamalnagar ni, tai sub JDO, tai staff joto tongnai, tai chairman joto rokno ang hambai ma rwo. Omo hai khe chetongma bai tini omo hai ma ba. Tini kwbangma bosorni simino, bisini simino kwbangma public rok, lukurok dabi khaio, kintu mungsa wngya. Hwnkhe bongni je naimano, rimama bagwino belai khe kha tongthogo hwnwi saimano. Tini Pathalia Ghat simi ya, omo hai kheno kwbangma jagao CC road wngwi tongo. Porobopur, Mohanpur, tai omo hai kheno Doirampara, omo hai kheno CC road wng tongo. Kwbangma jagao omo hai kheno CC road bakjak soling khaino jeta kwbangma bisini wngwi khaijagwi abono chwng khai tongo. Omo hai kheno chwng jeswk mansak lukurok bagwi samung khainai. Hambai. Hambai. O lama je kwtal road khaijakmani budget rok khe bwswk rokni khlaijak hai, boron theka bwswk kilometer rok wngno samung tangjak. O, omo chini tini omo Pathalia Ghat ni je khlaijakmani belai kheno kha tongthogo, kha tongo. Tini oron lukurok je sanmani no lerwi phano, dwgwi phano, chwng bongno borok je sanmani rima man bagwi tini saichung saichung proud feel khlaio. Tei o logi rwnai chini amchaini MLA, hwnkhe chini Pramod Nagar sub zonal ni sub JDC ni chairman tei sub JDO theke arombo khlai joto staff jotono chaitok lainai omo hai khe khlai ma man bagwi tei lukurokni demand no fulfill khlai man bagwi belai kheno kha srango, thinango chwng joto jaga nango, abono chwng twrwk twrwk agugwi thangnai. Lukurokno ang omono koinani muchungo, doijo romdi, kha lokdi, thansa tongdi, chwng omo hai kheno twrwk twrwk agugwi thanglainai, joto amchaino chwng khlai rwnani tei Maharajni naharmungno success khlainani no chini, tam hwnai chini aim. Omono naharmung, hwnkhe lukurokno omono koinani muchungo, hwnkhe omo tini o Pathalia Ghat ni o west side ni je CC road khlaijakmani, boni budget hinkhe 24 lakh, 24 lakh something. Omo hai kheno chengwi rimani bagwi belai kheno tongthokha, hambai. Bwswk kilometer wngno sir o lama? 250, 250, 250. 500 meter, total 500 meter. Bo lamano tini nokni yaktwi hai khe ba MLA, MDC borok bono bo chwng o lama o tini kwtal khainai, kwtal khainai dalai bo mani nukha. Bo lama swnamjak omo. Belai kheno hambai tini phaimani phaini senior media no. Oro to ang swkang introduce ma khlai khe nai. Ano oro jara jara otithi phai sokphainai rok. Chini 17 Golaghati ni ekdom dynamic leader chini MLA borom gwnang Manav Debbarma, 19 Amtoli Golaghati ni chini khachuksa dynamic leader bo haino borom gwnang Uma Shankar MDC, tei chini Pramod Nagar sub zonal ni JDO, sub JDO, oro tongo lamani IO engineer Doren Babu, tei Pramod Nagar sub zonal ni je office level, tei ani Pathalia Ghat ni nine body, borok tini oro present tongo. Tamo hwnle o lama Don Bosco ni west side, poschim side, ekdom khub gono bosti, dirgho din dhore o lama kesebwi tongmani. Maximum porinai kwbang yangno satro bo haino, nok bo kaham, dalan building yangno kwbang. Aboni bagwi o lamano sanmani belai kheno dwkjak. Thani CPM amal theke sanmang, sanmang, sanmang. Tabo jokhon chini Pramod Nagar sub zonal setup wngkha, aro ang as a chairman hisabe jokhon put up khlai phuru, MLA saheb no sajak, MDC saheb no sajak, sub JDO saheb no sajak, engineer no koijak, BAC chairman no koijak, bishes khe ano CC road jodi wng thangkha khe under Kamalanagar sub zonal Pathalia Ghat Don Bosco West part no swkang ma rwnai. Ani imang success, chini MLA rok, MDC tei sub JDO engineer borokni chaitokma bai tei ang borokno koimung bai o lama tini chwng udbodon khainani thangwi tongo. Dirgo din mo hai khe sanmani yagulo agi phano maya, tabuk nokni je Tipra Motha party phaimani yagulo lama rokno manwi lukurokno tam koina muchung hai khe ba MLA, MDC no tam koina muchung kwcharmo. Ang koina muchungo lukurokno chini Pathalia Ghat wngma hai sara Promonagar simiya, sara chini Tiprasa ADC area o mo hai pakka road, CC road wng nangtwng, tamale ta bubagrani naharmung to belai kha kuar. Amo bai chini je official level tongnai rokbo kha kuar tei samung tangwi tongma bai. Tei DM phan kunu kunu jaga tak poito kebo ba bai khe adai khainai abo systematic thana rwngya wngwi nai. Chwng Promonagar kaisa example. Bwswk dotwi chwng khalai tong Promonagar sub zonal under o. Abono ang belai kheno proud. Tei tam hwnai chini o area o je deprive wng tongnai aswk chwrai rok, aswk guardian, watwi jora o kuna o belai kheno twi kuthuk thangwi maya chwrai rok. Juta moja si thango, school thang maya, phirogwi ma phaio. Aboni bagwino tini o lama wngma bai ang chini oro khoroknwi bwrwi tongo representative o area ni no. O lama tini borok book khainai, o lama tini borok dirgo din